Padre, en el nombre poderoso del Señor Jesús, usa la manga, racata. En este momento, Señor, te pido por este gato, Señor, que no diezma, que no ofrenda, Padre, que vive pidiendo Jehová. prestado y fiado, Señor, Aleluya. que le honre a Dios, Señor, libre de toda tacañería. Ahora sale en el nombre de Jesús. Voila.